O Idia e dua na matanitu makawa, e matanitu levu, e levu sara na toso eda raica ena veika ni technology, mataivalu vinaka na mataivalu ni Idia. Era sa tiko vinaka sara tale ga o ira na kena dau ni vakadidike ena space research e caka mai Amerika. Dua na ka na levu ni scientist mai Idia era vakaitavi tu kina. O ira na dau ni bisinisi mai Idia era tu ena veiyasai vuravura taucoko. Era qai vakaitavi lesu ena kena vakatorocaketaki tiko o Idia. O ira qo ka vakayagataki taumada vei ira na GOPIO, Global People of Indian Origin. Era vinaka kina me vinaka tu na veiwekani nei Viti vata kei Idia. Au a bau vuli mai Idia na nodratou scholarship ga na High Commission ena gauna ya, kau rawata mai kina noqu koroi ni masters ena dua na nodratou university. Sa veisau toka na yacana na gauna qo, yacana Madras na gauna ya. Sa University of Chennai beka na gauna qo. Au raica kina na ivakarau ni bula ni mamaroroi, ni tataqomaki nei Idia. Baleta e rawa ni vakatokai me ra rawa ni ra kena meca taucoko ira na tu vakavoliti koya, tu vakavo beka ga o Bhutan vata kei Nepal. Ia rau vanua bibi o rau qo baleta ni lako tiko mai kina na ivurevure ni wai i Idia. Me vinaka tiko na veimaliwai e rau o Nepal vata kei Bhutan. Ena yasana i na dromudromu ni siga koto kina o Pakistan, cabecabe ni siga toka kina o Bangladesh. Toka i ra e dua na matanitu rau veiwekani vinaka toka o Sri Lanka. Ia, e matanitu levu, e levu sara tale ga na ka e rawata, tu tale ga na kena leqa. Ia na nodra research ena levu na tabana, vakabibi na tabana ni wainimate. Sa ra tiko vinaka sara ga. E levu na wainimate da raica tu qo, na lai vakau mai ka, na raica ni volai toka beka kina ni buli mai Australia se mai vei. Na kena itekitekivu era buli tiko mai India. Qai mai veisau na brand, biu kina na brand qo. Eda raica ni a tekivu dikevi ga mai India ka tekivutaki kina. Sa vo tu e 800 na yabaki me sucu na Karisito, era sa veisele tu mai India. Era veisele na, they were operating on patients, sele, era qai dau vagataki na bati ni kadi me isosomi ni sutures, stitches, e? Dau kau ga mai na kadi damudamu. E lai kau sara tiko mai na ruku ni veidelana lelevu na Himalayas. Era qai mai susu tu. Ni sa oti na veisele, sa qai kau mai na kadi, dua na kadi katia toka vaqo. Musu na batina, toka yani na batina ya, biu lesu toka qo me lai tubu tale na batina. De ra vakataka tu ya me ra na stitches i liu va India. Ia na qai raica tale ga na kena dau ena gauna ya mai India. Ni tiko ena bati ni kadi qo e so na antiseptic qualities. Ka sega ni curumi gaga kina na mavoa ni veisele. Ia noqu lako qo, sa koto, sa tekivu ga ena gauna au Prime Minister mai kina, sa tu na veisureti ni matanitu India, meu bau lesu tale yani. Meu lai veisiko e vakamatanitu. Sa qai koya qo ena gauna e bau galala kina. Au vakavinavinaka ni na rawa ni lako. Sega soti tale ga ni balavu. Lai sota ga vata kei Prime Minister Modi, vaka kina na marama Peresitedi. Da vakavinavinaka vakalevu ni sa mai lesu i ke na Peresitedi. Keirau sota mai Papua New Guinea vata kei President Modi ena soqo ni veiliuliu ni yasai vuravura oqo ka caka mai Port Moresby, kau a lako kina, tiko tale ga kina o koya. A veivosakitaki tale ga mai kina na kena mai tauyavu na valenibula levu ka me toka oqo mai Nasinu, na 100 bed speciality cardiac hospital. Sega ni baleti Viti wale ga, baleta tiko na yasai vuravura oqo, yasai region, e. Da vakavinavinakataki tale ga na kena sa laurai e dua na tiki ni qele me mai toka kina na nodratou chancery vou. Ka na lai caka na kena veisolisoli vakaivola ena noqu na lako.